Jenang ci jelék kéto tuh dong tuh. Ah, dadi kurang ci jegég kéto, kurang ci jegég kéto, kurang penyaman jegég, kurang jegég kéto, kéto nah. Oh, tergantung tulis lidah téh. Apin jenang wak jelék kéné, wak nak bani bersaing ajak tuna-tuna né ganteng-ganteng, né gandal-gandal ngalih kurenan. Ci. Au. Dija ada dagang bajang kebut lais dadi primadona, kema wak nganggur. Ci. Au. Semangan bawa tundén mabuka, warung nawa kemau. Do masandal. Adi témél wak nganggur sing masandal. Wak sing masandal, cuma apa selalu. Manteng ditu tulungan dah, dagang buka anu warungné. Yo buka warungné. Kopi sik luh. Kopi. Au, dojin gula. Cing-cing manis. Aing pang bediin mayah. Jaja misi. Lén jaja gula sing misi, bau. Kidang ama. Gelak-gelak aja kidang-kidang matoy. Di samping wak truna-truna né ganteng-ganteng, né gandal-gandal, jang-jang, jang-jang tegeh tu, putih gading, bawa nomor rebonding. Woi, Roji Samsu, bir, whisky, melepuk, warung cara kebakaran. Menti. Awal kopi kan, biar pahit kita matoy. Ya telah kopi, jang cangkiré. Né luh cangkiré. Jemak, anu, dompété. Mesuang 100 tali kekeh. Wih. 100 tali? Au, iya, Mang. Madep cari. Wah, memodal ngalih céwék, sing itu ceci rayuan gombal kan bangci nak luh. Oh, né luh, pis beli luh. Men dagang? Ngetak-tak dagang. Adi kéto. Aduh, bleblong ngelah dan tiang susu. Mang, Senin magarut sing ada pis jenik kéto dagang. Men dagang, Ji? Dong hitung susu, doang. Pih. Ki mikir, mau belanja 500 rupiah, ngaba pis 100 tali, bin kuda susu wah makutang itu. Segitu ceci ngaba pis 5 tali, mau belanja 4 kali tengah, sisa 500, roko bangké. PM pangkat po pait makilit. Yan wah bani ngutang susuk itu. Bin balik semat, bin gitu. Bin kopi, bin sing gula, bin 100 tali, bin kutang susuk itu. Bin telun, bin bungkung beliang naga, bin kalung, bin bunga, bin sumpel, bin baju, bin jaler, bin jano apa aja. Wong. Batas lah bin cari, eh. Lama-lama berpikir dagang. Apa pikirnya? Di pedamnya menghayal, lo. Yén beli heblon di juangon kurenan, mara aman idup né. Apa lagu bakin ya, tu? Yo irit. Ngamah kopi kan sing magula apa ya? Yén raga juang kén ya kan aman. Oh, masandal sing demen. Berarti raga sing beliang beli sandal po. Ngelapis raga kan ulu ke. Yén ci nyak né muat buaya né. 500 rupiah habis lagi, eh.